Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj cov ywg, tsoom nkauj cov muam, tsoom mloog cov saib txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Lis Cai kuj yog rov qab muaj sij hawm thiab nrhiav tau lub me caij nyoog yuav rov qab los tham piav pem sab sij huam dab neeg rau peb sawv daws tau mloog lo lub me caij lub me nyoog mus lawm me ntsis tom ntej no. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv kuj yog rov qab los muab txoj me dab neeg muaj npe hais tias Nkauj See thiab Tub Plas, kuv kuj yog rov qab npaj tau ntu thib ob, yuav rov qab los tham pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau mloog cheem lub me caij lub me nyoog thiab cheem lub me sij hawm kom hnub hmo txhob ntev ntev rau koj thiab kuv peb sawv daws. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, kuv kuj muab txoj dab neeg muaj npe hais tias Nkauj See thiab Tub Plas ntu thib ob npaj tau ib co ntsiab lus tseem ceeb thiab lom zem yuav coj los tham pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau mloog. Yog li ntawd thov coj yaum caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, peb sawv daws soj qab mus mloog txoj me dab neeg thiab cov ntsiab lus tau. Ces nyob rau lub sij hawm vam tshaj nws ntiav pov thaub ib mij no, tus tswv xeeb thiab niam tswv xeeb nkawd ob leeg tau tag lub neej txoj sia tag mus lawm. Ces vam tshaj nws kuj sawv los ua ib tug txiv xeev laus kav tag nrho ib cheeb tsam nyob rau ntawm Yub Nam no. Muab hais los los txog rau lub sij hawm tam sim no ces vam tshaj nws tau ua ib tug txiv xeev laus kav tag nrho muaj tsib rau lub zos nyob rau sab Yub Nam no lawm. Ces tsis muaj leej twg nrog vam tshaj sib txeeb no lawm. Vam tshaj nws kuj coj zoo thiab coj ncaj ncees rau cov niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus. Tab sis nws lub siab phem siab tsis zoo, tau tsim qee yam uas tsis muaj leej twg nrog vam tshaj paub kiag li. Yog li ntawd ces nyob rau lub sij hawm no, vam tshaj nws kuj yog muaj ob tug me nyuam lawm thiab. Tab sis kuj tsis paub hais tias xyov yog tim vam tshaj ob tug me nyuam txoj hmoo los xyov yog tim vam tshaj lub siab phem siab tsis zoo, tau tua neeg tag lub neej txoj sia nyob rau hauv ntiaj teb no lawm. Es xyov yog ua li cas vam tshaj ob tug me nyuam ib tug yog tus tub, ho ib tug yog tus ntxhais. Tus tub no thaum ntej nws yeej yog ib tug neeg paub tab thiab yeej zoo tes zoo taw, tiam sis tsis paub hais tias tom qab thaum nws muab tswv xeeb tua tag los tau ib xyoos ntawd ces tus tub no cia li pib mob mus tsis taus kev lawm. Ho nws cia li ua tus neeg fem feeb thiab me ntsis ruam qauj tsawv tsawv tsis tshua hnov lus lawm thiab. Tej thaum ces pais rau ub rau no cia li tsis paub rov qab los tsev li lawm. Yog li ntawd kuj tsis paub hais tias xyov yog tim li cas. Ho nyob ntawm tus ntxhais no ces nws yog tus yau, ces nyob nyob muaj ib xyoos ntuj los nag loj loj tas zog ces lub sij hawm ntawd cov me nyuam yaus lawv txawm mus ua si, ces vam tshaj tus ntxhais no nws kuj sib caum nrog cov me nyuam yaus ntawd mus ua si lawm thiab. Tiam sis mas kuj tsis paub hais tias xyov yog lawv mus ua si rau qhov twg lawm, ces los nag loj loj cov niam cov txiv lawv txawm mus nrhiav cov me nyuam no seb mus rau qhov twg lawm no. Thaum lub sij hawm no lawv mus nrhiav qab zog hauv zos los tsis pom li, lawv thiaj li hla tus dej tom ntug zos mus rau sab tid, mus txog cov me nyuam nyob pawg lug rau tid xwb. Cov me nyuam tuaj mus ua si muaj tsib rau leej nkaus. Lub sij hawm no cov niam cov txiv lawv kuj mus li plaub tsib leeg lawv caum qab mus txog rau sab tid ces vam tshaj thiaj nug cov me nyuam hais tias, Nej twb nyob no tag, yog li ntawd kuv tus ntxhais Paj Tshiab ne nws puas nrog nej tuaj? Ua li cas ho tsis pom nws ntawm no thiab tom tsev los twb tsis pom nws ne? Cov me nyuam thiaj teb hais tias, Paj Tshiab tuaj kawg, tab sis lub sij hawm pas tas ntuj los nag loj heev ces dej loj loj, peb los mus tsev no ces Paj Tshiab poob dua tom plawv dej tod dua nrad lawm. Yog li ntawd peb los tsis tau, peb thiaj li zaum sab tim no tos kom dej yau zog tso peb mam li los tsev no. Ces nyob rau lub sij hawm no Vam Tshaj paub hais tias Vam Tshaj tus ntxhais Paj Tshiab raug dej tshoob thiab poob dej lawm. Vam Tshaj nws thiaj li quaj vwm vwm los mus hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab hais rau nws cov pej xeem nyob rau hauv zos hauv kom tuaj nrog Vam Tshaj mus nrhiav seb puas pom nws tus ntxhais. Nyob rau lub sij hawm no ces nws los txib tsuag tsuag tau ib co niam txiv pej xeem thaj tsam li 10 tawm leej lawv thiaj li tuaj mus tshawb nrhiav tus me ntxhais Paj Tshiab no. Lawv kuj nrhiav tog tus ntug dej loj no mus rau puag nram cov kis zeb kis tsua uas cov qhov zeb ntau ntau nrad ces tus ntxhais no nws mam li mus daig rau nrad, lawv mam li muab tawm coj los mus ua dab ua qhua lawm xwb. Ces lub sij hawm no Vam Tshaj tus ntxhais los kuj tau tag lub neej txoj sia lawm thiab, ho Vam Tshaj tus tub los cia li tsis txwm pua, cia li ua neeg ua dog ua dig lawm xwb. Suav txij li Vam Tshaj nws ua siab phem rau Tswv Xeeb nkawd ob tug niam txiv tau tag lub neej txoj sia mus lawm ces Vam Tshaj lub neej cia li maj mam piam sim ib qho zuj zus mus tag lawm thiab. Tus ntxhais los cia li raug poob dej lawm, ho tus tub los cia li mob ua tus neeg tsis fem feeb, tsis tshua paub tab pes tsawg lawm thiab. Suav txij li lub sij hawm ntawd los, Vam Tshaj nkawd ob tug niam txiv no cia li tu tsis tau me nyuam li lawm. Muaj qee tus ces kuj yug tawm rau sab nraum no, tab sis nrog nkawd nyob tsis tau pes tsawg hnub ces cia li tag lub neej txoj sia mus dua lawm thiab. Ho muaj qee tus ces nyuam qhuav pib xeeb li ib ob hlis rau hauv plab xwb, ces kuj poob kuj nchuav mus lawm thiab. Ces Vam Tshaj nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam nrog leej twg li. Ces lub sij hawm dhau los mus tau muaj tsib rau xyoo tom qab, thaum ntawd Vam Tshaj nkawd tsis muaj me nyuam li lawm, tshuav nkawd tus tub ruam ruam qauj nrog nkawd nyob lawm xwb. Tus tub no ces nws twb muaj hnub nyoog li 12 los yog 13 xyoos lawm, tiam sis nws ruam ruam qauj nws tsis paub yuav tu nws tus kheej, tsis paub yuav tu nws lub cev li. Tseem tib tug lo av li li cov me nyuam yaus thaj tsam li peb plaub xyoos ntawd xwb. Ces nyob rau lub sij hawm no Nom Pov uas yog Vam Tshaj txiv, Vam Tshaj txiv thiaj li hais rau Vam Tshaj hais tias, Me tub, tam sim no koj tus tub los nws ua tib tug neeg fem feeb tsis paub dab tsi lawm, ho kuv los laus lawm thiab. Yog hais tias koj tsis muaj ib tug me nyuam nrog luag tej li, tsam ntsis lub neej yav tom ntej, thaum lub sij hawm koj laus lawm yuav tsis muaj leej twg los tuav thiab yuav los sawv koj qhov chaw txuas ntxiv lawm. Kuv saib nyab neb ces txawm ua li cas los neb yeej yug tsis tau me nyuam coj los tu nrog luag tej li. Yog li ntawd tej zaum ntshe yog tim nyab neb txoj hmoo lawm. Kuv hais rau koj paub hais tias, yog koj ua nom ua tswv lawm, koj xav kom koj lub koob lub npe txhob poob ces koj yuav tsum tau muaj ib tug tub kom txawj ntse, lwm hnub koj laus lawm los nws thiaj li los tuav tau koj txoj hauj lwm lawm yav tom ntej nawb mog. Nyob rau lub sij hawm no Vam Tshaj thiaj li teb rau Vam Tshaj txiv hais tias, Txiv, hais txog ntawm nyab wb ces wb yeej nrhiav tshuaj nrhiav neeb kawg nkaus lawm, muaj tsis tau me nyuam lawm. Seb tam sim no koj pom txoj hau kev li cas rau kuv ces koj kuj qhia rau kuv lawm xwb. Ces Vam Tshaj txiv thiaj li hais rau Vam Tshaj hais tias, Me tub, peb ua neeg nyob yog thaum yus poj niam yug tsis tau me nyuam rau yus lawm ces, qhov ib, yus yuav tsum mus nrhiav kom tau ib tug me nyuam uas yog yus cov txheeb ze li los nrog yus nyob thiab txog thaum kawg los tuav yus lub meej mom lawm yav tom ntej. Ho qhov thib ob, yog poj niam tsis muaj me nyuam rau yus lawm ces kawg yuav niam yau lawm xwb lauj as me tub. Nyob rau lub sij hawm no Vam Tshaj thiaj hais rau Vam Tshaj txiv hais tias, Txiv, ua li koj hais los yeej tau kawg, tab sis mas peb cov txheeb ze twb tsis muaj leej twg muaj me nyuam seem li lawm ne. Ces hais txog ntawm me nyuam ntshe yuav nrhiav nyuaj txiv, tab sis mas kuv mam li ua tib zoo tham nrog nyab, seb nyab puas kam kuv yuav niam yau, es lwm hnub thiaj li muaj me nyuam los tuav wb lub koob lub npe lawm yav tom ntej os txiv. Ces lub sij hawm no Vam Tshaj thiab Vam Tshaj txiv nkawd kuj tau sib tham li no tag. Vam Tshaj kuj los ua tib zoo nrog niam Vam Tshaj sib tham. Vam Tshaj kuj hais rau Vam Tshaj tus poj niam hais tias, Koj niam, txawm li cas los wb yeej tsis muaj me nyuam nrog luag tej lawm. Wb txawm muaj tau tsawg tus los tawm nrog wb nyob tsis ntev sab nraum no xwb ces rov qab mus lawm thiab. Ho tsis tag li ntawd wb txawm muaj tsawg tus nyob rau hauv plab los muaj qee tus twb yug tsis tau tawm li cia li poob ua dog dig lawm xwb. Koj ua niam, kuv xav los nrog koj tham hais tias wb lub koob lub npe nws hlob heev. Kuv xav kom tom ntej no wb lub koob lub npe nws txhob poob thiab yuav tsum muaj lwm leej lwm tus los tuav, uas yog wb cov me nyuam los yog hais tias wb cov txheeb ze cov me nyuam los nrog wb nyob. Yog li ntawd koj ua niam, koj hais li cas? Tam sim no kuv xav hais tias wb muaj tsis tau me nyuam lawm ces ntshe koj ua niam koj yuav tau ua siab loj thiab zam kev dav rau kuv yuav ib tug niam yau coj los yug me nyuam tuav wb lub koob lub npe lawm yav tom ntej. Kuv txawm yuav tau niam yau los kuv yeej hlub neb ob leeg tib yam nkaus li os koj niam. Nyob rau lub sij hawm no ces niam Vam Tshaj thiaj li teb rau Vam Tshaj hais tias, Tsis tau na koj txiv, yog hais tias mus nrhiav me nyuam los tu no ces kuv pom zoo thiab. Ho yog hais tias yuav kom koj yuav niam yau no ces kuv qhia ncaj ncaj rau koj hais tias kuv yeej tsis pom zoo kiag li na. Tsis yog kuv tsis muaj me nyuam, kuv yeej muaj tab sis xyov yog ua li cas wb ho tsis muaj hmoo es tsawg tus los poob tag lawm xwb. Ces kuv hais rau koj paub hais tias yog koj tseem yuav niam yau thiab ces koj thiab kuv wb lub neej yuav los xaus li no lawm xwb. Ces kuv qhia rau koj paub hais tias tom qab koj thiab kuv wb yog tsis tau nyob ua ke lawm ces koj tus nom los kuv yuav ua kom poob mus thiab. Koj yuav tsis tau ua nom lawm yuav muab lwm leej lwm tus los ua nom na. Vim hais tias tam sim no koj yog ib tug txiv xeev laus, yog koj tsis ncaj ncees koj yuav niam yau lawm ces luag lwm leej lwm tus cov pej xeem Leej twg xav yuav los lawv cia li yuav puv zej puv zos lawm. Thaum nws zoo li ntawd lawm, yog li ntawd koj puas yuav tso cai rau cov pej xeem txhua leej txhua tus yuav niam yau ib yam li koj thiab mas koj txiv? Yog li ntawd lub sij hawm no niam Vam Tshaj kuj hais li no rau Vam Tshaj tag ces Vam Tshaj kuj muab xav xav txhua yam nws kuj yog li niam Vam Tshaj hais thiab. Vam Tshaj thiaj li rov qab mus ntsib Vam Tshaj txiv. Vam Tshaj thiaj mus hais rau Vam Tshaj txiv hais tias, Txiv, txhua yam kuv twb mus piav rau nyab thiab kuv twb nrog nyab tham tag lawm. Nyab hais rau kuv hais tias yog yuav me nyuam los tu ces nyab kam, ho yog yuav niam yau no ces tej zaum nyab yuav tsis kam thiab. Dhau li ntawd lawm yog kuv tseem tsis mloog nyab hais thiab ces kuv tus nom yuav poob thiab no. Thiab tsis tag li ntawd los kuv muab xav lawm, kuv twb yog ib tug txiv xeev laus, yog kuv tseem yuav niam yau thiab ces tej zaum niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus lawv kuj sib tw yuav niam yau puv zej puv zos. Txog lub sij hawm ntawd kuv hais los lawv kuj tsis yuav lawm. Ces kuv xav hais tias tej zaum niam yau kuv yuav yuav tsis tau os txiv. Ces kuv txiv thiaj hais rau kuv hais tias, Me tub, tsis ua li cas los mas, nyab hais li ntawd los yeej yog, tseem ceeb tiag ces xav kom muaj ib tug me nyuam uas yog neb tu xwb. Tab sis mas yog nyab ho hais li koj thiab koj ho pom zoo no los kuv tham rau koj na, tam sim no tsis muaj leej twg yuav muaj me nyuam uas seem coj los rau neb tu lawm. Tam sim no raws li kuv paub ces tshuav tib tug me tub ntsuag uas yog me tub Plas nyob rau hauv zos no lawm xwb. Yog hais tias zoo li siab xav thiab yog nws mloog lus no ces neb kuj mus tos los nrog neb nyob thiab coj los ua neb tus me tub tom ntej nws yuav tuav neb lub neej thiab tuav neb lub meej mom ua txiv xeev laus txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Tej zaum nws kuj yog neeg coj zoo thiab, koj sim mus tos seb nws puas kam los mas. Yog li ntawd lub sij hawm no Vam Tshaj paub hais tias Tub Plas no ces nws txawm yog Tswv Xeeb tus me nyuam uas yog nws tus yeeb ncuab twb nrog nws sib txeeb yav tag dhau los yuav ua nom ua tswv ntawd. Es lub sij hawm no yog tseem mus tos Tub Plas los nrog Vam Tshaj nyob thiab ces txog thaum kawg tus txiv xeev laus no nws ho yuav poob rau Tswv Xeeb tus tub, ces kuj txhais tau hais tias kuv twb tua tsis tau Tswv Xeeb tuag thiab no. Yog li ntawd Vam Tshaj xav tau li no Vam Tshaj thiaj teb rau Vam Tshaj txiv hais tias, Txiv, hais txog tus me nyuam ntsuag uas yog Tub Plas ntawd nyob rau peb zos no, nws yeej zoo kawg lawm tab sis nws tawv ncauj heev. Yog li ntawd kuv yuav tsis kam tos tus no, yog muaj lwm tus no peb nrhiav lwm tus. Ho tus tub no kuv qhia ncaj ncaj hais tias nyob rau hauv zej hauv zos no xwb, kuv tsis nyiam nws. Kuv tsis xav kom nws los ua kuv tus me nyuam thiab yuav los tuav kuv lub meej mom ua kuv txoj hauj lwm lawm yav tom ntej na txiv. Kuv qhia li ntawd rau koj paub na, koj ua tib zoo xav seb ho puas tshuav leej twg tus me nyuam lawm, ces peb mam li ho mus tos los nrog kuv nyob. Thaum lub sij hawm Vam Tshaj hais li no tag rau Vam Tshaj txiv ces Vam Tshaj txiv thiaj li xav xav ib pliag ces Vam Tshaj txiv thiaj li hais rau Vam Tshaj hais tias, Me tub, raws li kuv nco qab, tseem tshuav koj tus phauj nkawd muaj ib txwg tub nyab. Yog li ntawd, tus tub nws tau tag sim neej lawm, tus nyab nws ho mus ua neej tom ntej lawm thiab. Yog li ntawd tshuav tus me nyuam ntxhais tseem nrog koj tus phauj nkawd nyob xwb. Yog koj tsis xav li cas no ces kuj nrhiav neeg tso, nej mus lawm puag tom lawv lub zos Paj Tawg tso, nej mus nrhiav seb koj tus phauj nkawd nyob rau qhov twg tso coj tus me nyuam ntxhais ntawd los nrog nej nyob thiab, thiaj li yuav tuav tau koj lub meej mom los yav tom ntej os me tub. Yog li ntawd lub sij hawm no Vam Tshaj thiaj li hais rau Vam Tshaj txiv hais tias, Txiv, yog li ntawd es phauj nkawd tshuav ib tug xeeb ntxwv no los? Mus coj los yeej tau kawg tab sis nws twb tsis yog tus tub ne, nws yog tus ntxhais xwb. Tom ntej wb lub meej mom nws yuav ua li cas nws thiaj tuav tau mas txiv? Lub sij hawm no ces Nom Pov thiaj li hais rau Vam Tshaj hais tias, Tsis nyuaj li os me tub, txhua yam no tsuas yog tus neeg nyob rau hauv lawm xwb ces yeej tau. Tus ntxhais los tom ntej nws yeej yuav muaj vauv, mam li kom tus ntxhais thiab tus vauv nkawd los tuav xwb los yeej tau ib yam nkaus li. Ces Vam Tshaj thiaj li teb rau Vam Tshaj txiv hais tias, Ua li ntawd txiv, kuv mam li txib ib co neeg nrog kuv mus, peb mam mus nrhiav kom tau phauj nkawd thiab mam li mus coj seb puas tau tus me ntxhais no los nrog wb nyob. Yog li ntawd lub sij hawm no Vam Tshaj thiaj li mus txib tsuag tsuag ib co kwv tij nyob rau hauv zos, thaj tsam li tsib rau leej, lawv thiaj li maj nroos mus rau puag tom lub zos Paj Tawg lawm. Lub sij hawm dhau mus, Vam Tshaj lawv kuj yog tuaj tau ob hnub ke lawv mam li tuaj txog rau tom Vam Tshaj tus phauj, thiab lawv kuj tuaj nrhiav tau tus phauj thiab tus yawg laus no nkawd lawm. Ces lawv kuj tham thiab piav txhua tsav txhua yam rau tus phauj thiab tus yawg laus no paub tag nrho. Ces tus phauj thiab tus yawg laus no thiaj li hais rau lawv hais tias, Yog lawm, wb yeej tshuav ib tug xeeb ntxwv tiag, wb tus tub ces tau tag lub neej txoj sia mus lawm, ho tus nyab ces nws rov qab hla mus ua neej ib rog rau yav tom ntej lawm thiab. Yog li ntawd thiaj tshuav tus me ntxhais nrog wb nyob no xwb. Tus me ntxhais no ces twb muaj 10 xyoo no lawm, nws kuj loj loj thiab mloog mloog lus kawg nkaus li. Ces nyob rau lub sij hawm no, Vam Tshaj lawv sawv daws lawv thiaj li rau kiag ib rooj cawv thov tus phauj thiab tus yawg laus ntawm no. Ces lawv rau ib rooj cawv thov thiab lawv muab tham txhua tsav txhua yam tag nrho, ces lawv thiaj li muab tus me ntxhais no coj los mus nrog Vam Tshaj nkawd nyob lawm. Yog li ntawd lub sij hawm tus me ntxhais no los nrog Vam Tshaj nkawd nyob ces nws kuj nquag nquag thiab nws kuj pab nkawd ua hauj lwm ua qav ua num. Nws kuj muab Vam Tshaj thiab Vam Tshaj tus poj niam nkawd hu ua niam ua txiv thiab. Ho lub sij hawm no los Vam Tshaj nkawd kuj tau tus me ntxhais no los pab nkawd ua qav ua num, los pab nkawd ua hauj lwm rau hauv vaj hauv tsev lawm thiab. Tus me ntxhais no kuj los nrog nkawd nyob tau muaj li ob peb xyoos tom qab ces nws kuj nto nto hluas nkauj thiab nws zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Lub sij hawm no Vam Tshaj nkawd tsuas yog muaj tib tug ntxhais no thiaj li mloog lus thiab thiaj li pab nkawd txhua tsav txhua yam xwb. Nkawd kuj yuav tau khaub ncaws zoo zoo tas zog rau hnav, kuj tsis pub nws ntshai leej twg li. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no, Vam Tshaj txiv uas yog Nom Pov ntawd, nws kuj laus laus tas zog lawm. Nws twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 70 tawm los yog 80 xyoo nyob lawm, ces mus qhov twg los tsis tshua pom kev thiab tsis tshua muaj zog lawm, nrig pas ntau lawm xwb. Vam Tshaj nkawd niam txiv no kuj yog ob niam txiv muaj muaj qav muaj num tas zog. Tej thaum nkawd mus hauj lwm txog li ib ob hnub lawm ces tsuas yog tau tus me ntxhais no los tu nkawd txiv los yog nws yawg lawm xwb. Tej thaum ces nws thiaj li tuav nws yawg mus rau ub rau no, ho tej thaum nws yawg tsis xav nyob hauv tsev ces nws kuj coj nws yawg tawm mus ua si thiab mus mloog kab noog quaj ua si puag tom roob nyom. Tus me ntxhais no nws mloog mloog lus kawg nkaus thiab nws kuj hlub hlub nws yawg tas zog. Yog li ntawd lub sij hawm no nws pheej coj nws yawg mus ua si nyob rau puag tom roob nyom ces txawm muaj ib hnub tus me ntxhais no coj nws yawg mus nyob nyob thaj tsam li 1 teev ntawd ces tshav kub kub tas zog, nws yawg thiaj li hais rau tus me ntxhais no hais tias, Me ntxhais, cas zoo nkaus li yawg nqhis dej, koj mus nqa ib qho dej tuaj rau yawg haus yom. Ces tus ntxhais no kuj hais tias, Yawg, wb twb tuaj nyob ntev ntev lawm thiab ces wb rov qab mus tsev yom. Yawg thiaj hais tias, Tsis tau me ntxhais, kuv twb tsis xav nyob tom tsev li, kuv tseem xav nyob no mloog kab noog quaj. Yog li ntawd koj mus nqa ib qho dej tuaj rau yawg haus na. Ces tus ntxhais no tseem tab tom mus nqa dej rau nws yawg haus lawm. Nyob rau lub sij hawm tus ntxhais nws los mus nqa dej lawm ces nws yawg txawm hnov zoo nkaus li me ntsis mob plab tsawv, xav mus plob sab no. Ces nws yawg txawm maj mam sawv ntawd mus plob sab, tab sis nws yawg tsis muaj zog lawm. Nws yawg mus ob peb ruam rau nram hav xwb, txog ntawm lub pob tsag av ces nws yawg cia li mus dawm ntog dov toj ob peb nrig nphau rau nrad lawm. Ces raug nws yawg sab sab tas zog li. Lub sij hawm no los tus ntxhais nws kuj tsis tau tuaj thiab, thiaj li tab tom ncaj Tub Plas tseem tab tom mus ua si los txog ntawd. Tub Plas saib ua li cas ho muaj ib tug txiv yawg laus laus ntsaj ntsaj ntawd thiab pw khwb rwg rau ntawd. Tub Plas thiaj los muab tsa kiag, ua li cas ho yog yawg Nom Pov. Tub Plas thiaj hais tias, Yawg, ua li cas rau koj? Ua li cas koj ho ntsaj ntsaj? Ces yawg thiaj li hais tias, Me tub, pab kuv, kuv ntog raug kuv sab heev lawm. Ces Tub Plas thiaj li muab yawg Nom Pov maj mam tsa sawv. Tub Plas thiaj li muab yawg Nom Pov maj mam tuav los rau pem toj no, los zaum rau pem qhov tiaj zog no lawm. Ib pliag zoj xwb ces yawg Nom Pov tus ntxhais xeeb ntxwv no twb tuaj txog lawm thiab. Lub sij hawm no tuaj txog yawg Nom Pov ntsaj laws xwb. Tus me ntxhais no thiaj li hais tias, Yawg, ua li cas rau koj, ua li cas koj ho ntsaj ntsaj os? Yawg thiaj hais tias, Me ntxhais, kuv tsis pom kev zoo, kuv los nplam ko taw ntog kuv dov toj qhov no, tus tub no thiaj li pab tsa kuv xwb os. Yog li ntawd lub sij hawm no ces Tub Plas thiaj li ntsia ntsia tus me ntxhais no. Tub Plas thiaj li hais tias, Yawg, tus ntxhais no nws yog koj tus los? Lub sij hawm no yawg Nom Pov thiaj hais tias, Yog lawm me tub, tus ntxhais no yog kuv tus. Ces Tub Plas thiaj li hais tias, Los, ua li cas kuv twb pom pom nyob tom neb tsev, tab sis kuv xav hais tias ntshe yog leej twg tuaj saib nej xwb no, es yog koj tus me ntxhais los yawg? Yawg thiaj li hais tias, Yog kawg me tub, tus me ntxhais no ces yog tus uas peb mus coj los nrog peb nyob. Lub sij hawm no ces tus ntxhais no thiaj li txav kiag los rau ntawm nws yawg. Nws thiaj li hais tias, Yawg, puas raug koj qhov twg os, thiab puas sab koj? Yawg hais tias, Kuv sab heev li os me ntxhais, kuv xav mus tsev lawm xwb. Ces lub sij hawm no tus ntxhais no kuj hais rau Tub Plas hais tias, Ua tsaug tus nus, yog tsis muaj koj pab tsa kuv yawg ntshe xyov kuv yawg yuav zoo li cas lawm, es kuv ua koj tsaug ntau nawb. Yog tej thaum koj muaj dab tsi xav tau kev pab no ces qhia rau kuv. Lub sij hawm no Tub Plas thiaj li hais tias, Tus muam, kuv twb keev pom koj lawm tab sis kuv tsis tau nug koj. Yog li ntawd koj los nrog yawg Nom Pov nkawd nyob mus li lawm los yog koj tuaj saib nkawd xwb os? Lub sij hawm no tus ntxhais no thiaj li teb rau Tub Plas hais tias, Leej nus, kuv los nrog nkawd nyob li lawm os, Kuv twb los ua nkawd tus ntxhais tau muaj peb plaub xyoos no lawm, tiam sis mas twb yog tsis tau sib ntsib tsis tau qhia koj xwb. Yog li ntawd koj lub npe hu li cas no? Tub Plas thiaj hais tias, Kuv lub npe hu ua Tub Plas, kuv yog ib tug me nyuam ntsuag nyob rau hauv lub zos no xwb. Koj saib kuv xwb ces koj yeej paub lawm hais tias kuv yog neeg zoo li cas. Lub sij hawm no Tub Plas thiaj rov qab nug rov qab hais tias, Es yog li ntawd, koj lub npe ho hu li cas no? Lub sij hawm no tus ntxhais no kuj teb rau Tub Plas hais tias, Tub Plas, kuv lub npe hu ua Nkauj See no. Yog li ntawd koj twb pab tau kuv yawg lawm ces ua koj tsaug ntau na, es kuv coj kuv yawg mus tsev lawm thiab thaum khoom no ces ho tuaj saib kuv yawg wb thiab os Tub Plas. Ces Tub Plas thiaj li hais tias, Aws, ua li ntawd, yog li ntawd ces neb mam mus na, kuv mus lawm thiab. Tub Plas txawm mus ob peb ruam rau tom ntej, ua li cas lub sij hawm no Nkauj See tuav Nkauj See yawg los mus, Nkauj See yawg ho mus tsis taus lawm. Nkauj See yawg cia li hais tias, Me ntxhais, kuv mus tsis laib lawm os, kuv so no ib pliag tso kuv mam li mus. Lub sij hawm no ces Nkauj See thiaj li hais tias, Yawg, yog koj mus tsis tau ces cia kuv ev koj yom. Yawg thiaj hais tias, Koj ev tsis tau kuv ua me ntxhais, kuv hnyav hnyav li, kav liam kuv so kuv ib pliag, yog hais tias kuv ho tau zog lawm no ces kuv mam li mus. Nyob rau lub sij hawm no ces Tub Plas thiaj li lem rov qab mus ntsia ntsia Nkauj See thiab Nkauj See yawg nkawd ib pliag zoj. Tub Plas paub hais tias tsam no Nkauj See yawg nws mus tsis taus lawm, Nkauj See los nws yog poj niam xwb, nws yuav coj tsis tau nws yawg mus tsev. Tub Plas thiaj li rov qab ncaj qha rov qab los txog ntawm Nkauj See nkawd dua. Tub Plas thiaj hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, kuv paub hais tias koj yawg mus tsis taus lawm. Nyob rau lub sij hawm no koj yog poj niam xwb, ntshe koj yuav ev tsis tau koj yawg. Yog li ntawd neb txhob xav li cas na, kuv tsuas yog pab xa koj yawg mus kom txog tom tsev xwb, es cia kuv mam li ev koj yawg mus. Ces lub sij hawm no Nkauj See kuj hais rau Tub Plas hais tias, Tau kawg, yog hais tias koj tsis tau maj mus dab tsi thiab no ces thov koj pab xa kuv yawg mus rau tom peb tsev tso, koj yuav mus dab tsi los koj mam mus na. Tub Plas thiaj li teb rau Nkauj See hais tias, Kuv twb tsis muaj hauj lwm dab tsi li os, kuv mam li pab xa koj yawg neb mus. Yog li ntawd lub sij hawm no Tub Plas thiab Nkauj See nkawd kuj maj mam muab Nkauj See yawg tsaws rau saum Tub Plas nrab qaum. Tub Plas thiaj li pab ev yawg Nom Pov los mus rau tom tsev lawm. Thaum los txog tom tsev ces Nkauj See nws kuj mus hliv tau ib khob dej los rau Tub Plas haus. Nkauj See nws kuj hais tias, Tub Plas, ua koj tsaug ntau na, es twb tsis tau npaj su noj, yog li ntawd haus ib khob dej no es kuv npaj su noj koj mam li mus na. Yog li ntawd lub sij hawm no ces Tub Plas thiaj li txais khob dej mus haus lawm. Tub Plas thiaj hais rau Nkauj See hais tias, Tus muam, kuv yuav tsis khoom nyob, tej zaum ntshe kuv yuav rov qab mus lawm, rau qhov hais tias kuv twb tsis muaj dab tsi noj thiab, kuv tseem yuav mus ua dag ua zog tsam ib ntsis ces tag kis kuv tsis muaj dab tsi noj lawm. Es yog li ntawd thaum twg yog hais tias ho xav tau kev pab dab tsi los hais kuv ua na, kuv nyob hauv zos no kuv twb tsis muaj hauj lwm dab tsi ua thiab. Ces lub sij hawm no Tub Plas thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Nkauj See nws thiaj li hais rau nws yawg hais tias, Yawg, ua li cas tus tub no nws twb loj siab thiab zoo nkaus li nws twb yog ib tug neeg zoo thiab, ua li cas nws ho nyob tib tug khaub hlab hnyo li no xwb, es yog li cas tiag no? Lub sij hawm no yawg mam li piav txhua tsav txhua yam rau Nkauj See hais tias, Tub Plas txiv ces nws twb tau tag sim neej puag thaum Tub Plas tseem me me lawm, ho Tub Plas niam ces nyob nyob muaj ib hnub mus txiav taws, cia li tsis pom rov qab los li lawm. Ces Tub Plas nws thiaj li tau ua ntsoj ua ntsuag nyob rau hauv lub zos no. Cov kwv tij neej tsa luag tej tus saib taus los kuj muaj, ho tus saib tsis taus los lawv thiaj li hais li ub li no rau Tub Plas. Es Tub Plas niaj hnub no nws twb nyob tsis muaj chaw li, nws txog twg pw twg xwb. Yog li ntawd thaum lub sij hawm Nkauj See yawg qhia li no rau Nkauj See tag ces Nkauj See thiaj li quaj quaj, Nkauj See kua muag thiaj poob nthav. Lub sij hawm no yawg thiaj li hais rau Nkauj See hais tias, Me ntxhais, ua li cas kuv hais li no xwb koj ho quaj, twb tsis yog koj lub neej ne? Lub sij hawm no Nkauj See thiaj hais tias, Yawg, yeej tsis yog kuv lub neej los mas, tab sis ua li cas Tub Plas yuav txom nyem ua luaj li? Kuv twb tiv txoj kev txom nyem zoo li no los mus lawm, ua cas Tub Plas lub neej tseem zoo li kuv lub thiab? Kuv xav hais tias hauv ntiaj teb no, kuv yog tus txom nyem tshaj plaws thiab ntshe kuv yog tus ua ntsoj ua ntsuag txaus tu siab tshaj plaws. Cas muab mloog mus mloog los lawm, tsis yog kuv ib leeg xwb, tseem muaj Tub Plas thiab os yawg. Ces lub sij hawm no yawg thiaj hais rau Nkauj See hais tias, Me ntxhais, yeej yog los mas hauv ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg yuav cheem tau li, vim hais tias txoj kev ploj kev tuag nws yeej nyob nrog nraim peb tib neeg txhua txhua lub sij hawm li. Tsis paub hais tias hnub no yuav nyob, tag kis xyov yuav zoo li cas me ntxhais. Tab sis txhob tu siab nawb mog, koj lub neej twb hloov los mus ntau lawm, txhob muab tej no los ua kev xav thiab ua kev nyuaj siab rau koj mog. Ces Nkauj See thiaj li hais rau nws yawg hais tias, Aws, ua li ntawd yawg, kuv mam li tsis xav ntxiv lawm. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, qhov no kuv muab sab ntawm Vam Tshaj thiab Nkauj See lawv coj los piav xwb. Tshuav sab ntawm Tub Plas, peb sawv daws rov qab mus mloog seb Tub Plas lub neej ho los mus li cas, ua ntej yuav rov qab los ntsib Nkauj See nkawd ntawm no. Thaum lub sij hawm Tub Plas muaj thaj tsam li 7 xyoo los yog 8 xyoo ntawd, Tub Plas kuj nqa tau tus me nyuam plas no los nrog Tub Plas nyob, nqa rawv tus me nyuam plas no mus rau ub rau no tas li xwb. Tiag tiag mas Tub Plas lub npe nws hu ua Tub Tshuaj no. Tub Tshuaj nqa tau tus me nyuam plas no los nrog Tub Tshuaj nyob ces tib neeg zej zog luag tej saib tsis taus Tub Tshuaj, luag thiaj li muab Tub Tshuaj lub npe hu ua Tub Plas no, rau qhov txog qhov twg los pom nws nqa rawv tus plas xwb, lawv thiaj li muab hu ua Tub Plas. Nyob rau lub sij hawm ntawd Tub Plas nws kuj nqa rawv tus me nyuam noog plas no nrog Tub Plas tas li. Tus noog no nws kuj mloog mloog lus tas zog li thiab, muab tso mus lawm los ib pliag yeej rov qab ya los txog Tub Plas thiab los nrog Tub Plas nyob. Ces Tub Plas nws yeej tsis muaj leej twg li, tej me nyuam hauv zej hauv zos lawv yeej tsis kam ua phooj ua ywg nrog Tub Plas li thiab, tsis kam nrog Tub Plas ua si li. Tub Plas txoj kev lom zem thiab txoj kev tso dag tso luag ces tsuas yog nrog tus noog plas no xwb. Yog li ntawd, tus plas no los kuj los nrog Tub Plas nyob tau thaj tsam li muaj ob los peb xyoos nkaus. Twb txog lub sij hawm Tub Plas twb muaj li 10 xyoo ntawd lawm, ces tus noog no nws cia li mob mob nws tuag lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm no Tub Plas quaj quaj tas zog. Tus noog twb tuag lawm los Tub Plas tseem muab puag rawv rau hauv Tub Plas lub xub ntiag tau muaj li ob peb hnub tom qab, ces Tub Plas saib li cas los Tub Plas tus noog yeej tsis sawv rov qab los lawm. Ces tsis muaj leej twg nrog Tub Plas ua si thiab, Tub Plas nyob ib leeg xwb tsis lom zem rau Tub Plas li lawm. Tub Plas muab tus me nyuam noog no nqa tib tug fiav suj si. Tub Plas quaj quaj hu hu los tus noog no tsis sawv rov qab los lawm ces lub sij hawm dhau mus tau peb plaub hnub tom qab, tus noog no yeej tuag tiag tiag li lawm. Nws twb pib tsw zuj zus lawm ces Tub Plas thiaj paub hais tias tus noog tuag lawm, nws tsis ciaj tsis sawv rov qab los lawm. Tub Plas thiaj li muab nws nqa mus pov tseg. Tub Plas thiaj quaj quaj thiab Tub Plas thiaj tau hais rau tus noog hais tias, tus me noog, koj nrog kuv nyob es koj niam nrog kuv ua si txhua txhua hnub txhua txhua lub sij hawm, es koj mus ib pliag los koj rov qab los nrog kuv ua si dua. Es lub sij hawm no koj tuag lawm, tshuav kuv ib leeg xwb kuv yuav ua cas ua neeg nyob kuv tus me noog? Koj puas paub hais tias kuv niam kuv txiv los yog koj, kuv cov kwv tij phooj ywg ua si los tsuas yog koj xwb. Es suav txij hnub no mus, kuv tsis muaj koj lawm kuv yuav ua cas ua neeg nyob hauv ntiaj teb no? Thov kom lwm tiam yog hais tias tseem rov qab muaj dua tiag no ces thov kom koj thiab kuv wb ob leeg thawj thiab los yog neeg ib yam, wb los ua kwv tij kom wb paub lus thiab wb txoj sia kom nyob ntev ntev ib yam os me noog. Ces lub sij hawm no Tub Plas thiaj li muab tus noog no yuj pov tseg lawm. Tub Plas quaj quaj, Tub Plas cia li los nyob ib leeg, tsis muaj leej twg, tsis muaj phooj muaj ywg nrog luag tej ua si kiag li. Suav txij li thaum Tub Plas tus noog tuag lawm ces Tub Plas tsis paub mus nrhiav noj nyob rau qhov twg thiab, txawm mus dab tsi los tsis lom zem rau Tub Plas lawm. Tub Plas thiaj li maj mam xyaum mus ua zog, mus thov luag tej, mus ev luag tej nplej tej pob kws puag tom tej teb los txog tsev, tau ib pluag mov noj xwb los kav liam. Ho muaj qee hnub, Tub Plas nws kuj mus ev dej los yog mus txiav taws pub rau zej zog, ces lawv kuj pub mov rau Tub Plas noj hnub dhau hnub hmo dhau hmo. Tub Plas nws thiaj li muab txoj hau kev khwv noj khwv haus, nrhiav noj nrhiav haus, los txog rau lub sij hawm uas Tub Plas ntsib Nkauj See no. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no ces Tub Plas nws niaj hnub mus ua zog rau ub rau no xwb. Tam sim no Tub Plas twb loj tiav hluas nraug lawm, muaj thaj tsam li 17 los yog 18 xyoo lawm. Ces Tub Plas nws yog tus neeg loj loj siab siab thiab nws muaj zog heev li. Txog lub sij hawm cov niam txiv kwv tij neej tsa luaj teb ces nws mus ua lawv zog luaj teb ntov ntoo, thiab dhau lub sij hawm ntawd lawm, nws kuj mus ua zog, mus nrog lawv xov laj kab, kwv ncej laj kab, los yog kwv nqaj laj kab mus xov laj kab. Dhau lub sij hawm kwv ncej laj kab lawm, nws kuj mus nrog luag tej ua zog hlais nplej los yog hais tias ntaus nplej, ua zog ev nplej ev pob kws, nws kuj tau mov noj thawm niaj thawm xyoo lawm thiab. Ces nyob nyob muaj ib xyoos, tab tom txog lub caij sawv daws muab teb hlawv tag nrho lawm. Lub sij hawm ntawd ces Tub Plas thiaj li mus ua cov kwv tij nyob rau hauv zos no zog, nyob rau tom lawv cov teb ntau ntau. Yog li ntawd lub sij hawm no, Nkauj See lawv kuj muaj ib co nyuj coob coob tas zog. Lawv kuj ua ib lub vaj loog los yog tias xov ib lub vaj loj loj kaw lawv cov nyuj nyob rau hauv. Ces ib hnub no Nkauj See nws yuav tsum tuaj saib cov nyuj no thiab tuaj tso cov nyuj no noj zaub li ob lwm ntawd. Ib lwm thaum sawv ntxov nws tuaj tso cov nyuj noj zaub, ho ib lwm thaum tsaus ntuj nws rov qab tuaj tav cov nyuj coj mus kaw dua. Thiaj li muaj ib hnub Nkauj See cov nyuj nws noj zaub mus rau pog tim lawv cov teb uas lawv nyuam qhuav luaj tag tsis ntev muab hlawv tag ntawd, cov kaus tauj kaus nqeeb tab tom pib hlav zom zaws. Nkauj See cov nyuj thiaj li mus noj zaub rau tid lawm. Nkauj See thiaj li lawv cov nyuj qab mus rau tid. Ua li cas mus txog tid ho hnov ib tug nws txiv nuj nrawv nyob rau tod, thiab tuaj puag tom no ntsia mas hnav cev khaub ncaws dub, ntuag ntuag tas zog xwb. Pheej txiv nuj nrawv nyob rau tod txhua txhua hnub Nkauj See tuaj, yeej hnov txiv nuj nrawv tim teb no tab sis Nkauj See kuj tsis paub hais tias yog leej twg. Nyob rau lub sij hawm no Nkauj See thiaj li maj mam mus txog rau tod. Ua li cas Nkauj See ntsia zoo zoo nws ho yog Tub Plas, tuaj txiav nuj nrawv thiab tuaj xav laj kab nyob rau ntawd. Nkauj See thiaj li maj mam mus txog rau tom Tub Plas, Nkauj See thiaj li hais rau Tub Plas hais tias, Tub Plas, yog koj los? Tub Plas thiaj hais tias, Yog kuv kawg Nkauj See. Nkauj See thiaj hais tias, Tub Plas, yog li cas koj ho ib leeg tuaj xav laj kab xwb? Daim teb no nws yog koj daim los? Tub Plas hais tias, Tsis yog Nkauj See, daim no yog cov kwv tij hauv zos no daim xwb, kuv tuaj ua lawv zog xav laj kab nyob ntawm no xwb os. Nkauj See thiaj li hais tias, Los, yog li ntawd koj ib leeg xwb puas sab koj thiab Tub Plas? Tub Plas thiaj hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, hais txog qhov sab ces yeej sab kawg, tab sis yus tsis muaj niam muaj txiv lawm, twb tsis muaj leej twg coj yus ua noj ua haus, twb tsis paub ua ces lam ua lawv zog li no. Kuv twb keev ua zog li no los mus tau ntau xyoo lawm, kuv yeej thev tau kawg Nkauj See. Nyob rau lub sij hawm no, Nkauj See nws cia li quaj quaj nws kua muag poob dawb vog. Nkauj See thiaj li hais rau Tub Plas hais tias, Tub Plas, ua li cas koj lub neej yuav txom nyem ua luaj? Kuv ntsia koj xwb kuv yeej ua tsis tau li. Tub Plas thiaj hais tias, Nkauj See, ntawm no yog kuv txoj hmoo, kuv lub neej nws zoo li no los txhua tsav txhua yam kuv yeej tsis tu siab, tej zaum lub ntuj yeej muab kuv rau txim los li no. Yog li ntawd nws yog kuv lub neej xwb, es koj ho tu siab thiab koj quaj dab tsi os? Nkauj See thiaj hais rau Tub Plas hais tias, Tub Plas, kuv pom koj lub neej kuv tu siab heev. Tsis yog koj xwb, kuv los yeej tau tim txoj kev txom nyem zoo yam li koj lawm thiab. Kuv los tiag tiag kuv yeej yog me nyuam ntsuag yam li koj xwb thiab. Kuv txiv twb tau tso peb tseg lawm, ho kuv niam ces nws twb mus ua neej tshiab dua tom ntej lawm, ces kuv twb tau ua ntsoj ua ntsuag li koj, kuv twb tu siab kawg nkaus thiab. Kuv pom koj kuv thiaj tau tu siab os Tub Plas. Tub Plas thiaj hais tias, Los xav hais tias hauv ntiaj teb no ntshe muaj kuv xwb, tseem muaj koj thiab los? Tab sis koj muaj hmoo, koj twb tawm tau txoj kev txom nyem lawm os. Niaj hnub no ces koj twb tsis txom nyem ib yam li kuv thiab. Koj lub neej nws twb tshav ntuj nrig, tsis muaj dab tsi nyuaj siab lawm os Nkauj See, es txhob xav ntau os mog. Ces Nkauj See thiaj hais rau Tub Plas hais tias, Ua li os Tub Plas, yog hais tias koj tuaj ua dag ua zog xwb no ces cia kuv mus hais kuv yawg thiab kuv txiv nkawd seb nkawd puas kam tso txais koj los ua hauj lwm rau peb yom os. Rau qhov hais tias twb tsis muaj neeg tuaj saib nyuj thiab tsis muaj neeg pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua liaj ua teb. Tsis tag li ntawd los twb tsis muaj leej twg saib kuv yawg thiab, cia koj los nrog peb nyob koj puas kam no? Lub sij hawm no ces Tub Plas thiaj hais rau Nkauj See hais tias, Tau kawg Nkauj See, kuv yeej kam kawg tab sis mas kuv paub hais tias koj yawg nws nyiam kuv kawg tab sis raws li kuv saib xwb, koj txiv zoo nkaus li nws twb tsis nyiam kuv li. Ces kav liam kuv lam khwv li no noj li no xwb nws zoo dua Nkauj See. Nkauj See thiaj hais tias, Txhob xav ntau Tub Plas, qhov no kuv tsuas yog tham ua ntej xwb. Twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces kuv rov qab mus tav nyuj mus kaw lawm, es kav tsij ua hauj lwm ib pliag koj mam li lawv qab los na. Ces Nkauj See nws kuj rov qab los mus tav nyuj los mus kaw lawm. Lub sij hawm dhau mus, nyob nyob muaj ib hnub thiaj li muaj ob tug kwv tij pov thawj nkawd taug kev tuaj mus yuav nees. Txheej thaum ub mas tsis muaj tsheb tsis muaj dab tsi li, tsuas yog muab tus nees coj los ua lub tsheb thauj tas li xwb. Ces ob tug kwv tij pov thawj no nkawd kuj taug kev tuaj yuav nees nyob rau hauv lub zos Hmoob, los yog hais tias hauv zos Tiaj Suab no thiab. Thaum lub sij hawm nkawd ob leeg tuaj txog rau tom tog kev uas yuav tuaj mus tom lub zos Tiaj Suab no ces kuj pom Nkauj See nws tab tom taug kev tuaj mus thiab. Lub sij hawm no ob tug kwv tij pov thawj no nkawd ntsia ntsia Nkauj See, nkawd tseem sib tham sib ntxhi hais tias, Tus ntxhais no zoo nkauj kawg li, ua li cas nws ho tuaj ib leeg xwb ne? Txoj kev deb tag mus no, nws ib leeg xwb cas nws ho tau luag yom? Yog li ntawd nkawd sib sib ntxhi tag, Nkauj See tuaj mus dhau lawm, ces nkawd txawm maj mam lawv Nkauj See qab. Ob tug kwv tij pov thawj no mas nkawd lub siab phem, nkawd xav hais tias nkawd maj mam lawv Nkauj See qab mus kom deb zog ces tsis muaj neeg lawm ces nkawd mam li muab Nkauj See mos ua phem rau Nkauj See xwb no. Yog li ntawd lub sij hawm no, nkawd kuj maj mam lawv Nkauj See qab tuaj mus yuav txog rau ntawm Nkauj See lawv lub vaj nyuj. Ces ob tug kwv tij pov thawj no thiaj li khiav ceev nrooj los txog ntua ntawm Nkauj See, nkawd thiaj li hais rau Nkauj See hais tias, Koj tsis txhob khiav na, Ces lub sij hawm no Nkauj See thiaj loo saib, ua li cas yog ob tug neeg txawv txawv Nkauj See tsis tau pom dua. Nkauj See thiaj hais tias, Neb yog leej twg thiab neb yuav ua li cas rau kuv no? Lub sij hawm no ces ob tug pov thawj no thiaj hais rau Nkauj See hais tias, Koj tsis txhob khiav thiab tsis txhob qw nawb, koj tseem qw ces muab koj tua ntag. Ces lub sij hawm no Nkauj See thiaj li qw tawg ntho hais tias, Thov pab kuv thiab, thov pab kuv thiab, puas muaj neeg nyob ze? Neeg phem yuav ua phem rau kuv lawm os. Nyob rau lub sij hawm no ob tug pov thawj no thiaj li ntho nkaus Nkauj See sab tes, ib leeg ntho nkaus ib sab tes ces nkawd yuav muab Nkauj See rub mus rau tom hav nroj no. Tab sis lub sij hawm no Nkauj See nti lwj nti liam thiab Nkauj See tsis kam mus li. Nkauj See ua tus muag luav xwb nkawd rub tsis tau mus. Nkawd ob leeg tab tom muab Nkauj See nqa kiag, ces Nkauj See qw los qw quaj los quaj. Ces nyob rau lub sij hawm no Tub Plas tab tom tuaj txog rau tim teb. Tub Plas tab tom ho txuas yuav rov qab mus txiav ntoo xov laj kab dua. Ua li cas ho hnov suab vaj qw tawg ntho nram kev no tuaj thiab hais tias kom pab no. Tub Plas thiaj xav kiag hais tias, Yog ua li cas ne? Ntshe yog muaj neeg phem pob, zoo nkaus li kom pab no, cia kuv mus saib tso. Tub Plas nws thiaj li khiav ceev nrooj rov qab los rau nram kev no. Khiav khiav rov qab los mus txog ntua rau ntawd, ces Nkauj See quaj los quaj qw los qw. Ob tug pov thawj no tab tom muab Nkauj See nqa lawm mus rau tom ntug kev. Tab tom ib tug muab Nkauj See tuav tes, ho ib tug muab Nkauj See mos kiag tuaj rau sab hauv lawm. Tub Plas nws khiav khiav los txog ntua, nws saib zoj ua li cas yog Nkauj See quaj los quaj thov los thov kev pab tod tuaj. Tub Plas thiaj li dhia ncaj qha tom no mus xa tib tsaug taw rau tus tab tom caij saum Nkauj See plab ua nws ntxeev hlo rau sab tod. Ho tus sab pem nws sawv tsees los mus, Tub Plas xa tib nrig ua nws vau hlo. Tub Plas thiaj li tuav kiag Nkauj See tes, rub kiag Nkauj See sawv lawm. Ces nkawd txawm los kiag rau tom kev no xwb, ob tug nplog ntawd nws khiav vij voog lawv Tub Plas thiab Nkauj See nkawd qab los. Lub sij hawm ob tug pov thawj no khiav caum nkawd qab los txog ntua rau tom kev no ces ob tug pov thawj no nkawd zas zis rau Tub Plas thiab Nkauj See nkawd xwb, ib tug zas kiag mus rau sab laug, ib tug mus kiag rau sab xis. Ces Tub Plas thiaj li muab Nkauj See sab tes rub zog, muab Nkauj See kem kiag tuaj nraum nrab qaum. Tub Plas thiaj hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, koj tsis txhob ntshai na, ob tug ntsej muag no cia kuv mam saib xyuas. Lub sij hawm no ces ob tug pov thawj no thiaj hais rau Tub Plas hais tias, Niag ntsej muag, koj yog leej twg? Koj puas paub hais tias tus poj niam koj yog wb tus poj niam na? Wb yuav ua li cas rau los kav liam na? Koj tsis muaj txoj cai yuav los cheem peb li no. Tej no peb teeb meem xwb, kav tsij khiav mus, tso tus poj niam ntawm koj rau wb. Lub sij hawm no Tub Plas thiaj li hais rau ob tug pov thawj no hais tias, Neb ob tug ntsej muag ntawm neb, neb xav hais tias kuv tsis paub no los? Kuv yog neeg nyob hauv zos no na, tus ntxhais no tsis tau muaj txiv nyob qhov twg na, kuv yeej tsis pub neb ua li cas tau rau tus ntxhais no li. Neb ob tug ntsej muag ntawm neb yog neeg phem xwb puas yog? Yog li ntawd lub sij hawm no ob tug pov thawj thiaj hais tias, Tsis ntshai, tus ntsej muag no khaub hlab nyo li no xwb, nws yeej tsis muaj mov noj na, nws yeej tsis muaj zog na. Wb ob leeg muab nws ntaus kiag ces wb rov qab coj tus ntxhais no mus toj xwb. Yog li ntawd lub sij hawm no ob tug pov thawj no thiaj li maj mam zas zis los rau ntawm Tub Plas. Tub Plas thiaj li hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, koj ib nyuag txav tom ntej kom deb zog soj. Nkauj See thiaj li thaub qab kiag ob peb ruam rau tom ntej. Ces lub sij hawm no Tub Plas nws nres kiag hauv nruab nrab, ho ob tug pov thawj ib tug nyob rau sab laug ib tug nyob rau sab xis. Yog li ntawd tus nyob rau sab laug thiaj li tib dhia tuaj ntaus kiag Tub Plas. Tab sis Tub Plas nws tsis txawj sib ntaus, nws tsuas yog dhia kiag mus phoom tus nyob rau sab laug tsa taw hlo rau tod. Tus nyob sab xis thiaj li tib ncaws taw tuaj Tub Plas tsawv nkaus lawm nws sab ko taw. Tub Plas thiaj li muab nws tib ntswj tib fiav, ua niag pov thawj ntawd cia li ntog nrov vij voog rau nram qab ke lawm. Lub sij hawm no ob niag pov thawj ntawd thiaj li sawv ob niag ceg tawv pluav. Tub Plas thiaj hais tias, Puas tau txaus neb mas? Yog tsis tau txaus ces rov qab nkag los ntxiv mas. Neb puas paub hais tias neb twb laus lawm, neb lub zog twb tsis muaj lawm na, es neb tseem yuav tuaj mos tus ntxhais no li no thiab? Kuv mus qhia rau tswv zos tam sim no ntag hos. Lub sij hawm no ob niag pov thawj no ntshai ces cia li khiav ob niag ceg tawv pluav rov qab mus tsev lawm xwb. Yog li ntawd Nkauj See thiaj li hais rau Tub Plas hais tias, Ua tsaug Tub Plas, hnub no yog hais tias tsis muaj koj nyob ntawm no, es koj tsis pab kuv, ntshe ob niag pov thawj ob niag neeg phem no twb ua phem rau kuv lawm. Tab sis twb yog muaj koj, koj pab tau kuv lawm, kuv tsis paub hais tias kuv yuav pauj txiaj ntsig li cas thiaj li tau rau koj, thiab kuv tsis paub hais tias kuv yuav muab dab tsi thiaj li tsim nyog qhov uas koj pab kuv no. Tub Plas thiaj hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, txhua tsav txhua yam kuv pab koj no kuv pab tau hauv kuv lub siab tuaj xwb, thiab kuv pab raws li qhov neeg phem ua phem rau koj xwb. Yog li ntawd kuv tsis kom koj pauj txiaj ntsig dab tsi rau kuv li. Tam sim no ob niag neeg phem no nws twb khiav mus lawm ces kuv rov qab mus ua teb lawm na. Nkauj See thiaj li hais rau Tub Plas hais tias, Ua tsaug ntau ntau nawb Tub Plas, txhua yam no twb yog muaj koj. Tab sis hnub no ob tug neeg phem no tuaj li no kuv tsis tau luag lawm. Kuv thov mus nrog koj nyob rau pem teb pem ib pliag yog muaj neeg tuaj no, kuv mam li nrog lawv los mus tsev os. Es yog li ntawd kuv nrog koj mus thiab na. Tub Plas thiaj hais tias, Ua li ntawd los tau, tsam ntsis ob niag neeg phem no nkawd ho siab tsis fwm, nkawd nyob tom kev tos koj thiab no ces koj nrog kuv mus nyob pem teb los tau. Lub sij hawm no Nkauj See nws thiaj li tuaj pom hais tias Tub Plas nws khwv npaum li cas thiab. Lub sij hawm no Nkauj See nws kuj pom zoo nkaus li Tub Plas nws lub siab zoo thiab nws maj mam zoo nraug zuj zus tuaj lawm. Nkauj See thiaj li hais rau Tub Plas hais tias, Tub Plas, ua li cas koj yuav khaub hlab tag npaum li? Yog hais tias zoo li siab xav es koj tsis xav li cas no cia kuv txawv ib ce khaub ncaws rau koj yom. Tub Plas thiaj li hais rau Nkauj See hais tias, Ua tsaug uas koj lub siab zoo os Nkauj See, tab sis mas kuv tsis tsim nyog hnav tej ce khaub ncaws zoo zoo li ntawd, vim kuv yog neeg ua zog xwb, kuv phim hnav tej ce khaub ncaws qub qub thiab ntuag ntuag li no xwb os. Nkauj See thiaj hais tias, Tub Plas, txhob poob siab nawb, kuv mam li ua tus txawm kom tau ib ce khaub ncaws kom phim phim koj tas zog. Nyob rau lub sij hawm no, xyoo no txog 30 ces Nkauj See nws thiaj txawm tau ib ce khaub ncaws zoo zoo tas zog rau Tub Plas. Yog li ntawd lub sij hawm no Nkauj See nws yuav nqa rau Tub Plas tom tsev los nws kuj txaj muag thiab. Nws thiaj li hais rau Tub Plas hais tias, Tub Plas, hnub no koj mus dab tsi xwb os? Yog hais tias koj tsis mus dab tsi no, kuv thov koj tso koj ua kuv luag es wb mus muab peb cov nyuj tso noj zaub tso wb mam rov qab los yom. Ces Tub Plas thiaj hais tias, Kuv tsis mus dab tsi os Nkauj See, mus los mus mas, kuv mam ua koj luag mus. Yog li ntawd lub sij hawm no ces Nkauj See thiab Tub Plas nkawd thiaj li tuaj mus tso Nkauj See lawv cov nyuj mus noj zaub. Nkauj See tuaj nws kuj ev ib lub kawm thiab. Thaum nkawd tuaj txog rau tom tsev nyuj no lawm, Nkauj See mam li hais rau Tub Plas hais tias, Tub Plas, koj qi muag tso kuv muab dab tsi koj yom? Tub Plas thiaj li hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, koj yuav muab dab tsi ces muab xwb mas, cas koj tseem kom kuv qi muag thiab? Yog li ntawd Nkauj See thiaj hais tias, Qi muag tso mas, qi muag kuv mam li muab. Lub sij hawm no Tub Plas nws qi muag lawm, Nkauj See thiaj li maj mam cev tes mus muab tau Nkauj See cev khaub ncaws uas yog Nkauj See xaws nyob hauv lub kawm coj los cev kiag rau Tub Plas sab tes. Nkauj See thiaj li hais rau Tub Plas hais tias, Tub Plas, lub sij hawm no koj rua muag tau lawm lauj. Ces lub sij hawm no Tub Plas thiaj li rua loo qhov muag saib kiag ntawm tes na has ua li cas yog ib cev khaub ncaws zoo zoo nkauj tas zog. Tub Plas thiaj hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, koj muab cev khaub ncaws no rau kuv los? Nkauj See thiaj hais tias, Yog lawm Tub Plas, kuv pom koj khaub khaub hlab, kuv muab cev khaub ncaws no rau koj, tab sis kuv yuav muab tom tsev los kuv kuj txaj muag rau kuv niam thiab kuv txiv lawv, kuv thiaj li muab tso hauv lub kawm, es tuaj txog rau tom teb no kuv mam li muab rau koj. Es lub sij hawm no kuv twb muab rau koj lawm ces txhob hais dab tsi ntau, koj kav tsij mus muab hnav rau kuv saib seb koj ho zoo li cas thiab seb puas phim koj. Lub sij hawm no Tub Plas thiaj hais tias, Nkauj See, kuv tsis tsim nyog yuav hnav koj cev khaub ncaws no, vim yog kuv yog ib tug tub ntsuag tub ntsuag thiab kuv yog ib tug neeg ua dag ua zog rau rau no xwb, cev khaub ncaws no nws tsis phim kuv, es koj rov qab nqa rov qab nawb. Nkauj See thiaj hais tias, Txhob hais dab tsi ntau os Tub Plas, li cas los kuv twb xaws tau rau koj lawm, ces no yeej yog kuv tab meeg xaws rau koj xwb, vim hais tias koj lub siab dawb thiab siab zoo. Kuv cev khaub ncaws no xwb tsis tau pauj tau txiaj ntsig qhov uas yav tag dhau los koj tau pab kuv li os. Yog li ntawd kav tsij coj mus hnav nawb, hnav tsuag tsuag es kuv yuav saib seb koj zoo li cas. Lub sij hawm no ces Nkauj See nws nyob rau hauv qab lawj lub tsev nyuj, ho Tub Plas nws thiaj li nce rau saum lub tsev nyuj lawm. Nws muab hnav kiag tau cev khaub ncaws ntawd ces nws mam li maj mam tawm los. Tub Plas tawm los txog ntua nraum qhov pom kev nraum zoov no, Tub Plas thiaj li ntsia ntsia sab laug sab xis tag, ua li cas cev khaub ncaws no yuav zoo nkauj tag npaum li. Nyob rau lub sij hawm no ces Tub Plas thiaj li nqis kiag saum lub tsev lawj los rau hauv av. Nkauj See saib kiag ua li cas Tub Plas yuav mus zoo nraug tag npaum li, thiab yuav phim cev khaub ncaws tag npaum li thiab. Nyob rau lub sij hawm no, Nkauj See ntsia Tub Plas ces yeej tsis yog tus uas Nkauj See mus pom es ceb ceb muag thiab hnav cev me khaub ncaws ntuag ntuag nyob rau pem teb li lawm. Lub sij hawm no Nkauj See saib Tub Plas nws zoo nraug heev, Nkauj See thiaj hais rau Tub Plas hais tias, Tub Plas, koj mas phim cev khaub ncaws no tshaj plaws li, thiab koj zoo nraug lawm ntau heev li hov. Koj puas paub hais tias tam sim no koj tsis yog tus uas koj khaub hlab qub lawm? Txij li no mus ces koj yuav tau hnav khaub ncaws zoo zoo li no tas li lawm xwb os Tub Plas. Tub Plas thiaj li hais rau Nkauj See hais tias, Txhob hais li koj, txhua tsav txhua yam, qhov no tsuas yog koj muab rau kuv thiab koj muab ua dej siab rau kuv xwb. Kuv xav hais tias ces no ntuag lawm ces ntshe yeej yuav rov qab ntuag ib yam li qub dua. Kuv lub neej ntshe yuav tsis muaj hnub yuav tau hnav khaub ncaws zoo zoo li no tas mus li os Nkauj See. Nkauj See thiaj hais rau Tub Plas hais tias, Tub Plas, koj poob siab ua dab tsi na? Twb muaj kuv lawm, kuv mam li ua tus saib xyuas koj thiab kuv mam li ua tus xaws khaub ncaws rau koj hnav tas li los mas, thiaj yuav pauj tau qhov txiaj ntsig uas koj tau pab kuv dim zaum tag los ntawd na. Yog li ntawd ces Tub Plas thiaj hais tias, Ua tsaug Nkauj See uas koj lub siab dawb siab zoo, koj tseem xav pom ib tug neeg txom txom nyem li kuv thiab, koj tseem xav tau cev khaub ncaws no rau kuv thiab. Nkauj See thiaj hais rau Tub Plas hais tias, Tub Plas, txhua tsav txhua yam no kuv yeej yog ua tau hauv kuv lub siab los, thiab kuv saib ntxim li koj yuav phim cev khaub ncaws nws zoo li no, kuv thiaj xav tau cev khaub ncaws zoo li no rau koj xwb. Txawm hais tias nws tsis zoo pes tsawg los ua siab loj nawb, tom ntej no yog hais tias kuv rov qab muaj sij hawm no, kuv mam xav kom tau ib ce kom zoo tshaj no rau koj Tub Plas. Ces nyob rau lub sij hawm no Nkauj See thiab Tub Plas nkawd thiaj li ob leeg sib tham luag ntxhwb ntxhi, tuav tes taug kev rov qab los mus tsev lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib cov mloog txhua txhua leej txhua tus, kuv kuj muab txoj dab neeg muaj npe hais tias Nkauj See thiab Tub Plas ntu ob coj los tham ntev loo no lawm thiab. Es yog li ntawd thov peb sawv daws soj qab saib soj qab mloog mus rau ntu peb txuas ntxiv tom ntej seb nws ho yuav lom zem thiab zoo mloog mus zoo li cas. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas nej sawv daws tau mloog los txog rau lub sij hawm kawg no, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo xwb nawb mog. Yog li ntawd nej nco qab ntsoov nias like nias subscribe pub rau kuv, txhawm rau qhov kom nej pom txhua txhua txoj video los yog txoj dab neeg kuv yuav tso rau tom ntej no thiab. Ua tsaug ntau.